The European Union, or EU, Europska unija is je a family of družina democratic demokratičnih evropskih European držav. L'Unione Europea ki se è skupaj una famiglia di prizadevajo paesi za mir europei in democratici che si sono impegnati a lavorare insieme. Să treacă la regimul digital. Pentru a ajuta aceste persoane să treacă la regimul digital. Meine Damen und Herren Journalisten, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz. Zu Ihrer Information, Sie können hier im Saal heute 22 Arbeitssprachen sprechen und werden auch Verdolmetschung in diese 22 Sprachen hören können. Beim Dolmetschen ist eigentlich das Interessanteste, wirklich in der Kabine zu sitzen, in einer anspruchsvollen Sitzung, wenn wirklich in allen Sprachen gesprochen wird und wenn die Verdolmetschung funktioniert, die Zuhörer reagieren, wenn ein Dialog entsteht. Man muss, um Dolmetscher zu werden, überhaupt nicht zweisprachig sein. Eigentlich sind die Sprachkenntnisse nicht das Entscheidende. Das Wichtige ist, dass man die intellektuelle Kapazität hat fürs Simultandolmetschen, schnell denken kann, mit Multitasking keine Schwierigkeiten hat. Ich wollte schon immer etwas mit Fremdsprachen machen, beruflich. Und das Dolmetschen schien mir die spannendste Art und Weise zu sein, mit einer Fremdsprache zu arbeiten. Und das hat sich für mich auch bestätigt. Jeder, der die notwendigen Voraussetzungen mitbringt, also einen BA-Abschluss und dann einen Master im Dolmetschen draufsetzt, kann natürlich Dolmetscher werden. Um einen Freelance-Test abzulegen oder ein Auswahlverfahren reichen für die deutsche Kabine im Prinzip 2 Sprachen plus Deutsch, obwohl natürlich es besser ist, wenn man schon mit 3 antreten kann. Aber man hat auch die Möglichkeit, im Laufe des Berufslebens weitere Sprachen zu erlernen. Die meisten Dolmetscher sind in den 70er Jahren nach Brüssel gekommen. Und das bedeutet, dass wir auf einen Schlag doch sehr viele ersetzen müssen. Ich denke schon, dass es einfach für alle Nationen wichtig ist, dass jeder die Möglichkeit hat, in seiner Muttersprache zu sprechen und in seiner Muttersprache zu hören, damit einfach alle auf demselben Niveau sind. Das Interessante an einer Arbeit in der Kommission ist, dass es für jeden etwas gibt. Derjenige, der viel verreisen möchte, ein Junggeselle vielleicht, der hat die Möglichkeit, viel rumzureisen. Derjenige, der wie ich zum Beispiel Kinder und auch noch kleinere Kinder hat und lieber erstmal zu Hause sein möchte, der muss nicht verreisen. Natürlich ist es nicht immer einfach, ein sehr anstrengendes Berufsleben mit Familienleben und 4 Kindern in Einklang zu bringen. Aber gerade hier in Brüssel und in Belgien ist es sehr viel leichter als in Deutschland. Die Institutionen, das Europäische Parlament haben eine Kinderkrippe. Es gibt die Europaschulen. Insofern sind die Kinder den ganzen Tag betreut. Man kann als Beamter arbeiten, also fest angestellt, mit einem gesicherten Einkommen oder eben freiberuflich. Wenn man freiberuflich tätig ist, ist man natürlich Herr seiner eigenen Zeit. Ich habe mir mal überlegt, Gesang zu studieren, aber ich muss auch sagen, dass ich wusste, wie schwer eigentlich eine Gesangskarriere sein würde. Und dann habe ich mich dann doch lieber fürs Dolmetschen entschieden und den Gesang bis heute aber als ganz, ganz wichtigen Ausgleich parallel zu meiner beruflichen Tätigkeit beibehalten. Ich bin Dolmetscherin, freiberufliche Dolmetscherin in Brüssel. Ich habe 5 Arbeitssprachen, Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch und Griechisch. Dolmetschen ohne irgendein Interesse an anderen Menschen, an anderen Ländern zu studieren, hat meines Erachtens nicht viel Sinn. Man muss neugierig sein, man muss wissen wollen, wie es anderswo funktioniert, wie andere denken, wie andere fühlen. Wenn jemand zu mir kommt und mich fragt, was soll ich machen oder was wäre ein guter Beruf, dem würde ich Dolmetschen dann empfehlen, wenn es eben eine kontaktfreudige, redefreudige, ein bisschen extrovertierte Person wäre. Ich habe immer die wirklich gute Atmosphäre in der deutschen Kabine geschätzt. Man hilft sich untereinander. Es ist immer Freundlichkeit, Hilfsbereitschaft da. Es ist Teamwork beim Dolmetschen. Ich glaube, Dolmetschen ist ein Stressberuf, aber man kann lernen, mit Stress umzugehen. Was ich in Brüssel interessant finde, ist, dass es irrsinnig international ist, dass man die ganzen Sprachen sprechen kann, die man lernt oder die man schon spricht. Kann man immer praktizieren. Und dass es ein Ort ist, der einen mit unheimlich vielen Kulturen konfrontiert.
Mir gefällt Brüssel unheimlich gut, denn es ist eine Stadt, die nicht zu groß ist, gleichzeitig eine internationale Metropole. Familienleben und Beruf im Einklang zu bringen, funktioniert, glaube ich, nirgends besser als hier, weil man auf sehr viel Verständnis stößt, durch das Statut schon Möglichkeiten hat, bei seinem kranken Kind zu Hause zu bleiben. Ich dolmetsche hier im Europäischen Parlament aus dem Englischen, Französischen und Spanischen ins Deutsche. Ich lerne Litauisch und plane auch in 3 bis 4 Jahren aus dem Litauischen zu arbeiten. Als ich mit Litauisch begann, hatte ich keine Ahnung von dem Land. Die Sprache hat es mir von Beginn an angetan. Ich mag Sprachen sehr gern, das ist natürlich nicht nur Beruf, sondern auch Hobby. Aber sie machen sicherlich nicht mein ganzes Leben aus. Ich spiele Banjo. Das ergänzt sich auch sehr gut mit Sprachen. Viele, die gerne Sprachen sprechen und lernen, haben auch ein Gehör für Musik. Die Tätigkeit des Dolmetschers ist eine sehr anspruchsvolle Tätigkeit. Es muss so sein, dass man wirklich das, was der Redner sagen will, auch 100% vermittelt bekommt. Für uns ist es sehr wichtig, dass Deutsch als die Sprache, die von ungefähr 100 Millionen EU-Bürgern gesprochen wird, auch in den EU-Institutionen ihren angemessenen Platz hat. Es ist für uns in der Europäischen Union unabdingbar, dass wir einen sehr gut funktionierenden Sprachendienst haben und dass der dann entsprechend auch mit hervorragend ausgebildeten, qualifizierten Dolmetschern besetzt ist. Und ich finde es auch richtig, dass diese Mitarbeiter im Sprachendienst gut bezahlt werden, dass die gute Arbeitszeitregelungen haben, denn es ist ein anstrengender Beruf. Dolmetschen ist eine der entscheidenden Tätigkeiten in unserer Arbeit. Wenn wir keine Dolmetscher hätten, dann könnten wir unsere Arbeit hier einstellen. Wir brauchen die Dolmetscher. Ohne Dolmetscher geht es nicht. Tuan dan Nyonya wartawan, selamat datang di konferensi pers kami. Untuk informasi Anda, pada hari ini kita berbicara dengan 22 bahasa. Nah, dan pada hari ini di aula ini Anda akan mendengar konferensi pers ini digandakan ke dalam 22 bahasa. Kemudian, mendengarkan sambil menerjemahkan sebenarnya adalah hal yang paling menarik untuk benar-benar duduk di balik bilik atau di balik sebuah ruangan dalam pertemuan yang menuntut sesuatu yang benar-benar harus diucapkan dalam semua bahasa. Dan ketika seluruh juru bahasa bekerja, pendengar bereaksi. Ketika dialog muncul, Anda harus menguasai sebuah bilingual untuk menjadi juru bahasa. Kemampuan bahasa sebenarnya bukan faktor penentu. Yang penting Anda memiliki kapasitas intelektual untuk bisa berpikir cepat dan multitasking. Itu tidak masalah. Saya selalu ingin melakukan sesuatu dengan bahasa asing secara profesional dan menerjemahkan tampaknya menjadi cara yang paling menarik untuk bekerja dengan bahasa asing. Dan itu juga telah dikonfirmasi oleh saya, setiap orang yang memiliki kualifikasi yang diperlukan dapat melakukan gelar dan kemudian mendapatkan gelar master dalam kegiatan menafsirkan atau menerjemahkan. Dan tentu saja seorang juru bahasa akan digunakan ketika mengadakan suatu festival perdamaian atau proses seleksi yang cukup untuk bagian Jerman atau stan Jerman. Pada prinsipnya 2 bahasa ditambah dengan bahasa Jerman. Meskipun tentu saja lebih baik jika Anda dapat bersaing pada rentan usia 3 tahun, tetapi Anda juga memiliki kesempatan untuk belajar bahasa Spanyol lainnya dalam perjalanan kehidupan profesional Anda. Sebagian besar penerjemah datang ke Brussels pada tahun 70-an, dan itu berarti bahwa kita harus mengganti banyak sekali dalam satu gerakan. Saya benar-benar berpikir bahwa penting bagi semua bangsa untuk memiliki banyak orang yang mempunyai kesempatan untuk berbicara dalam bahasa ibu mereka dan mendengar dalam bahasa ibu mereka. Sehingga setiap orang hanya pada tingkat yang sama. Hal yang menarik tentang bekerja di komisi adalah bahwa ada sesuatu untuk semua orang yang ingin berpergian dengan
memiliki kesempatan untuk berpergian ke Roma seperti saya. Misalnya anak-anak dan bahkan yang lebih kecil dari seorang anak yang memiliki yang lebih kecil dari seorang anak dan lebih suka berada di rumah. Dia tidak harus berpergian. Tentu saja tidak selalu mudah untuk mendamaikan kehidupan profesional yang sangat menegangkan dengan kehidupan keluarga dan 4 anak. Tetapi terutama di sini di Brussel dan Belgia jauh lebih mudah daripada di Jerman. Lembaga Parlemen Eropa memiliki krisis. Ada sekolah Eropa sejauh anak-anak terpelihara sepanjang hari, Anda dapat bekerja sebagai pegawai negeri dengan penghasilan yang aman, atau bahkan sebagai pekerja lepas. Jika Anda bekerja sebagai pekerja lepas, Anda tentu saja bertanggung jawab atas waktu Anda sendiri. Saya pernah mempertimbangkan untuk belajar menyanyi, tetapi saya juga harus mengatakan bahwa saya tahu betapa sulitnya karir dalam menyanyi. Dan kemudian saya memutuskan untuk melakukan penerjemahan dan terus bernyanyi hingga hari ini sebagai keseimbangan yang sangat penting yang sejajar dengan aktivitas profesional saya. Saya seorang penerjemah lepas di Brussels. Saya memiliki 5 bahasa, yaitu bahasa Inggris, Prancis, Spanyol, Portugis, dan Yunani. Yang menafsirkan tanpa minat orang lain belajar di negara lain, menurut saya tidak banyak yang Anda harus lakukan, atau tidak banyak hal yang harus Anda ketahui. Bagaimana cara kerjanya di tempat lain, orang lain berpikir, bagaimana perasaan orang lain ketika seseorang datang kepada saya dan bertanya kepada saya, apa yang harus saya lakukan atau pekerjaan apa yang baik untuk saya. Kemudian seseorang merekomendasikan untuk menafsirkan atau melakukan penerjemahan, karena itu akan menjadi karena pekerjaan tersebut bisa membuat kita menjadi orang yang ramah, banyak bicara, dan sedikit ekstrovert. Saya selalu menghargai suasana orang yang sangat baik di bilik bahasa Jerman. Orang-orang saling membantu, selalu ramah, membantu karena ini adalah kerja tim saat menerjemahkan, dalam menafsirkan. Saya pikir menerjemahkan adalah pekerjaan yang membuat stres, tetapi Anda dapat belajar untuk mengatasi stres. Yang menarik di Brussels adalah bahwa ini sangat internasional, sehingga Anda dapat belajar berbicara semua bahasa, atau Anda dapat berlatih. Dan di Brussels itu merupakan tempat yang dihadapkan dengan sejumlah budaya yang besar. Saya sangat menyukai Brussels karena ini adalah kota yang tidak terlalu besar dan pada saat yang sama merupakan kota metropolitan internasional yang menyelaraskan kehidupan keluarga dan pekerjaan. Saya pikir tidak ada tempat yang lebih baik daripada di sini, di Brussels, karena Anda menemukan banyak pemahaman melalui gerbang kota yang gerbang kota. Anda memiliki kesempatan untuk tinggal di sini, tinggal di Brussels. Saya seorang juru bahasa di sini di Parlemen Eropa dari bahasa Inggris, Prancis, dan Spanyol ke Jerman. Saya belajar Lituanian dan berencana untuk bekerja dari Lituanian dalam 3-4 tahun. Ketika saya mulai dengan Lituanian sebenarnya saya tidak tahu tentang negara, tentang bahasa negara yang telah membuat saya terpesona sejak awal. Saya sangat menyukai bahasa yang tentu saja bukan hanya pekerjaan tetapi juga hobi. Tetapi untuk melakukannya saya tidak bisa melakukan hal tersebut seumur hidup saya. Itu juga sangat melengkapi dengan bahasa, banyak yang suka berbicara bahasa dan belajar, tetapi juga telinga yang baik untuk musik. Pekerjaan penerjemah sangat menuntut pekerjaan itu. Harus Anda benar-benar mendapatkan apa yang dikatakan pembicara 100% akan tersampaikan. Bagi kami sangat penting bahwa Jerman sebagai bahasa yang digunakan oleh sekitar 100 juta warga Eropa juga gratis di warga-warga Eropa untuk mendapatkan juru bahasa yang berkualitas.
Saya pikir itu benar bahwa karyawan layanan bahasa ini dibayar dengan baik, bahwa mereka memiliki peraturan waktu kerja yang baik karena penerjemahan adalah pekerjaan yang berat. Salah satu kegiatan penting dalam pekerjaan kami, jika kami tidak memiliki juru bahasa, maka kami dapat menghentikan pekerjaan kami. Kita membutuhkan juru bahasa, sedangkan kita tanpa juru bahasa itu tidak akan mungkin. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.